Приветствуем вас на торжественной церемонии открытия очередного жилого комплекса в городе Грозном. Мы рады представить вам очередной уникальный многоквартирный жилой комплекс, который включает в себя 13 многоэтажек из 970 квартир, а также 28 квартир пентхауса. Здесь созданы идеальные условия для проживания. Хочу поблагодарить главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова за этот подарок для столицы ДР. Салам Ладван Дал я беркате йойла. Салам маршалла ду массаьрга, Дала маршалла дойла, зӀамига сиха вет, хӀинца хьалхо дара вай хьокъехь доккхор де, хӀинца капсула заложить еш, хӀинца уже 970 семей квартираш чу бахча ремонт тахана вай открытие чхьана бен дӀагуьйна гуш ву, шайн квартираш, шайн хозяинаш гуш ву, хьокъехь 300 парковочный меттиг йоккху лаьтта вуьту дӀахӀиттаве еш йолуш ю. ТӀаккха и санна долу гӀалахь оьшуш долу ма ду, хьокъехь вай зелёный рынок бохуш меттиг яра, хӀинца нисса хьалха дон детский сад ю, бияван школа ю, прям центрехь шайн условияш ю, технологияш, удобств, хьалсагӀайсан дин дамаш ду, современный дасун Анваран баркалла Деле цхьана лаьтта хьокъехь ахча валить деш, через исламскую рассрочку нахана гӀо деш, оцу условияш создавать деш, болх бина строительш качественный болх бина вай республикехь тахана. Масийтта миллион квадратов жилья уже строится, вай санна идёт еш меттиг детский регионашкахь. Это говорит о том, что мы не останавливаемся, мы идём вперёд, строим, развиваем, у нас экономика работает, люди живут, у людей есть возможность жить, развиваться, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам. Вот вай дан дезаш дерг царна возможность хилийта, къахьега деза вай, вай шорта къахьега меттиг бу, Дала мукъ лахь ду вай, хӀора хӀусам беркате вайла, хӀора первый этаж чохь шайн массо разный кхин дехьа-сехьа ца беш, йохка-эцар йолуш меттиг хир ю чохь. Массо удобство чохь баьхча нахана целый микрорайон ю армия баш меттиг ю, удобно йолуш, далето вай, массарна дӀаегча баркалла Деле цунна. Катюх инвестор аренда сдавать деш, нах шайн чу бохуьйтуш, жизнь дӀайолаелла. Деле салон хазахетар ду. 23 августа, шайга август дӀаболабелча, ялсо мероприятие вай Ахьмад-Хьаьжа дон, жен ша ден лерина хир ду дон, маьждигаш дӀабиллар ду вай, проекташ дон, йолаелла чекхйохур ю вай дон, некъаш дӀабиллар ду вай, тӀайш дӀабиллар ду вай дон, дӀагӀур ду кхин дала. Хаза дон, мин бабу дон, шуьйра некъаш бу. Площадь 10 тысяч квадратов ю, коммерческий. Коммерческий 10 тысяч квадратов. А общая инвестиция? Более 4 миллиардов. 4 миллиарда. Главное, хьаьгначу нах ма ду сразу. Да. А, йитна я дас я целый шай. Оу! Молодцы, дон. Да, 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 давай.